goichania kurwa Sekenyoro kia Bonyando ime constituency ya Bonchari asa abantu batatu banyara koba gusasa abantu bane banyara koba bagusiri ubugima bwabo botuko bukerero maiga yenyumba ya bokostongi wagose kubwata umurero na koirera bane abo gusiria ubugima bwabo gati yabane abo no mongina omonye no mucyuyo naboigo abana baye batatu abanyarite koba bagusiria ubugima abwabo nonye nabo korengana na kirori abo barenge sensemeni gabateba omuga kanyene omucyo yoniganyara kobaga kominchoria amakweri anene no mwana mokebwe metinye 5 asagenda tokoba kurwanira obugima bwaya senya gitari ya Kisi Teaching and Referral Steven de monanyara kobaga wikirana ensemo eyo ya Bonchari nabo igo twariganiria orobotiro kubatia ekerna ketirisa osokeroro karo nera karo kasinyukweta akura Bakoromba tebete buna makweli makoro kulendekera nyorire ya mate nigakoba maroro naenda magia Korengana ne family obotuko bogokera rero nigo muriro cyagitase nyumba y'abana yabwata abana batatu Cindy emyaka 10 William Mondeli emyaka 9 na Chantel Kemunte emyaka 4 abo bayete na gusiria magimabo abwabwo Kurwa senyombe yo nigo muriro randete goike room ya Baiboli yabwato mugaka bwenka nyagosiro mongina Carol Nyavoke emyaka 35 amo no mwana omokebwe metie 5 nemo ogendrete kurwanira obugima bwaye asenya gitari ya Kisi Referral ketwa nyomuriro betukurwa sinyombe y'abana nabo twatema bamura ika mapema nabo batema banyare gokonya abana abo bakonye ne family yakini yaba kongwa kitambo keria bari gotagoro murangu sengeje giriri kienge gakong kitambo keria batagoro giriri keria baika konyoranga kere bagosokyo mongina bakomwira baika konyoranga mongina rosiri nabo twatema ko bakonya gere basoke yasinya lakini na ego efiane yarente tindo naka etirisa my brother garinge korera ne korume ngaki nkonye na ketirisa ekerna ketirisa osokeroro karo nera karo kasinyukweta akura mtu abatangani goika twatema gotagora nakini twasinyupi muntu twatangana gasoki no mwana oigwe metinyi 7 koro muntu kabere twaminyoki mama mwawo mwana oyu mwana oyu nchera kugenda nale biyake nakini goikanya gitari osire rororo Ekenyoro nigo gyatigaira sege sunte gyo kumanya ekigyachagetio muriro yuo obotuko bona abunto kumanya kese kiagera stima njare ngotora chetotena ne stima yako si Beyonce ne gasi yare nyomba ntwanye soki kere biyete kenenke iyo haita ntu torata no muntu korae ono stima yare ngoro nyomba amba utete konye baka barugire baharari ngayumuriro yoro kona no suspect tu ngani kama ni mtu alichoma. Kisa cha moto ambacho kilikuwa kimetokea bado akijapainika hadi sasa hivi tunavyozungumza. Hii mambo iko katika mikono ya polisi ambao wanaendelea kufanya investigation haswa kenye kimefanya hiyo moto kutokea na kupoteza maisha ya watoto 3 na mama mmoja. Tunasema pole kwa familia na tutazidi kusimama na nyinyi kuanzia sasa hadi dakika ya mwisho. Nonye mibere ya nyagusira kigakira senkendu ya KTRH abanyakenyero nigo bono baganetia machibu yogosira kwa abanyakenyero bamwabo bane aiga na sense moya St Peters Bonyando asaba abanyakenyero benseme bagendrete goichanira ogosira ko mungino yo mamu na bana batatu asana bateru na gati ya biribikagire gochakyo muriro oyo stima terigati abesencho stima yale ngora sense me yo botuko bogokiera rero asana babolria ensemo ya serikali kone kibune yakondo botukibwa ime kwene kibuna ninkere to mure kunyara ko bako gochaka onye na abantu baireiro getambo kero gye serikali
Kulipoteria Ndizi TV korwa nseme ya Bunyando kutoka se ward ya Bugiakumu bunge ya Bonchari county ya Kisii elietariane Ndemo Steven.